Pagparinto atik Diyos Apo. Bigbigen mi anapuan yaman, tikin na mga asim kada kami. Ket aminen mi asi papakumbaba, tigiti pagkasapulan mi. Ikarimi ti panagdalek mi ken ka, ken iti tunggal maysa. Iti sigagagar anakem, sungpatan mi ta ayab mo agbalin nga adalan, babaen ti panagmuli ti biyag ang maitulad ken Kristo. Ammo mi aday ito'y nga ayab mo, kalikaguman mi dagbalin kami akatalek mo kadagiti parabor mo. Kas katalek mo, awaten mi anakwan yaman dagiti parabor mo, ipatek ken usaren mi ida as na insiriban awagas. Iburay mi ida as si ayat kadagiti pada mi a tao, ket isubli mi ida ang makayayo ken ka. Ikomit mi dagiti bagbagi mi tagtultuloy apan nakatubay mi kas katalek mo. Kastamit den ngay kagumaan mi nga awisen dagiti daduma nga agbalin a katalek mo. O Dios, aman nakabalin amin kinagnanayon nga Apo, dawaten mi takas iti panangirugim daytoy nasaya at akanakem kada kami. Itong palmumet laeng ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Apo San Jose ken Apo Santa Maria anang italkan ti Dios iti bugtong nga anak na ikakaasi na kami. Agtugaw tayo. Naimbag abigat tayo amin kakabsat. Dagiti naawat nga intentions iti daytoy a misa. Misa a panagyaman nagapu kadagiti sumaganad. Mr. and Mrs. Edgar Fabie, Carl Isaiah and family, Reynaldo Anchaeta, Madeline Mailet and family, nagapu iti maysa a pamilya. Thanksgiving and special intentions nagapu kadagiti sumaganad. Nolet, Annabel and family, Winfred and Marieta Pastores and family, Mar, Susie and Isa. Birthday blessings and special intentions para ken ni Francisco Bigornia. Our family offering to Our Lady of Immaculate Conception, nagapo kada Lorna, Dane, and Bea and family. Love offering, nagapo ti Knights of Columbus, Father Bernardo Lago, Council 8561, and Father Tomas Pacan. Anang ikakaasi ti kararwa dagiti sumaganad. Estrella Pilarta, Condrado Palekpek ken amin minatay ti pamilya Mailet. Leonardo Ancheta, Aurelia Ancheta, Herodita Ancheta. Dominga Aldeza, Juana Aldeza. Benaventura Ancheta, Concepcion Ancheta, Metodia Ancheta, ken amin natay ti pamilya Ancheta. Jonel Jesus Adela Pilar, Rodrigo Leonila Rodalin Barrera, Santos Sanchez Alberto Fair, Nena Fair. Para iti pamilya Ipalekpek ken Joferio. Cecilio, Concepcion, and Rodel Andalio. Misa de Gloria para ken ni Jan Benedict Sabaot. Arsenio Bernardes, Trinidad Bernardes, Elson Bernardes, ken amin minatay ti pamilyada.
Fresco Bigornia, Kenchonchon Bigornia, Florante Benaoro, Romel Benaoro, Gina Bisquera, Fernando Benaoro, Marieta Perlas Pañez. Nula kumaintay mailasin ken marikna no kasano ti kauneg ti panagayat ti Diyos kadatayo. Kasano kumangagbalintay analamiis wenno pagkedkedan iti Diyos. No intay la kumapatyen apudpudno amaayat tayo iti sangwanan na kasano asaan tay nga agtalek ken kuana. Saan tayo apilitin. Awisen na tayo laeng akunana, adtoy ti ayat ko, kayat nakadi nga awaten, agraman ti ayat ko ken ka, kayat ko kadi nga ibingay ti ayat ko kadagiti daduma, anya ti maited tay asungpat iti Diyos, babaen ken Kristo. Ti ag-sponsor iti daytoy amis sa tayo ket dagiti Knights of Columbus, ti agkanta ket men's choir. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ita nga Domingo iti Kwaresma, may kapat nga Domingo ket naganen ti simbaan tayo ken ti liturhiya tayo kas Letare Sunday. Anya ti Letare naggapo iti pagsasao nga Latin nga ibaga na kada tayo agragsak ka
wenno agragsak kayo. Iti baet iti panagpenitensya, panagkarkararag, panagpampanunot kadagiti kinalupoy nga nangited kada tayo kaduan na iti panagbidot ken panagbasol. Iti baet dagiti intay panagdawat iti pamakawan ti Dios. Ket agragsak tayo. Dahit tangamin iti sasaaden ken ibaga kada tayo dagiti maybasa ita. Iti daytoy nga panagragsak ipaay na kada tayo ngamin dagiti maybasa ti namnama nga pakawanen na tayo ti Dios. Ket ipaay na kada tayo iti adu nga grasya ken parabor na. Ket no agtultuloy daytoy a grasya kada tayo, babaen iti panangtulong tayo matlakan ni Apo Jesus nga mangipaay kada tayo iti daytoy a grasya. Ket maisalakan tayo ito. Agyaman tayo, agragsak tayo. Itintay nga rod panangitultuloy, daytoy nga panagrambak, intay amin nga rod bigbigan dagiti basbasol tayo. Idaton tay ida iti Apo. Agkumpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin. Ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria nga agnanayo na Birhen. Kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasi na kuma, ihapo tayo a Diyos. Kaasya na tay kuma, ti man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tay itibiyag nga agnanayon. Umararag tayo. O Diyos, babaen ni Kristo asaom, nakaskas daaw ti panangaramid mo amay kapya ti tao ken ka. Ipaay mo kadi tadagiti Kristiyanos, itinarekta nga ayat ken itinaragsak kapamati, aggagarda amang rambak iti fiesta ti papatay ken ti panagungar ti Apo, apuon ti kapya. Kapumet laeng ken Kristo nga Apo mi.
Dito may basa na daw ti may kadua libro, dagiti Kronikas. Inulat dagiti papangulo ti Juda, dagiti papadi, ken dagiti tattao ti aramid, dagiti nasyon ti aglawlaw da, di panagdaydayaw da, kadagiti nakitikitan aladawan. Iti kasta, tinulawan da ti templo a pinagbalin ti Apo a nasantuan. Intultuloy ni Apo Diyos, dagiti kapunan da, iti nangibaon, kadagiti mangbalaag, kadakwada. Agsipot ta kayat na nga ispalen, dagiti tattao na ken iti templo na. Ngemri na brabak ida dagiti imbaon ti Diyos. Ida yung kaskaso, dagiti sauna, ket kinat katawan da, dagiti profeta na. Nagangayan na, kasta una iti pungtot ti Apo, karagiti tattao na, ket awanen iti makalisi. Pinuuran dagiti kabusog da ti templo, ken ti siyudad, nga agraman dagiti amin a palasyo, ken kinabak ng ti siyudad. Ket rinebada dagiti bakod ti siyudad. Impan na ijay Babilonia, dagiti nakalasat, iti panakatay. Sadyay, nagserbida kas tagabo ken kuana, ken kadagiti kapututan na agingga pimigsa iti pagaryan ti Persia. Iti daytoy natungpal ti magati Apo ken ni Profeta Jeremias idi kinunana. Aglangalang to ti daga iti lasod ti 70 a tawen asukat dagiti tawen a panaginana asaan anangilin. Iti muna tawen na panagturay ni Ciro, ng emperador ti Persia, hinignay ti Apo tapno mangipaulog ti bilin a may surat, ken may basa tinapigsa ti entero a paset iti pagilyan. Naaramid na ito'y tapno matungpal ti imbaga ti Apo ken ni Profeta Jeremias. Kastoy tinailanad. Bilin da ito'y ni Ciro ng emperador ti Persia. Insaad na ti Apo a Diyos ti langit, tapno ito rayak tintero alubong. Inted na kanyak ti anong mangbangon ti may sa templo, ngagpay ken kuana, ijay Jerusalem iti Juda. Ita, da kayo amin at tattao ti Diyos, in kayo ijay Jerusalem, sapay kumata kumuyog kada kayo iti Diyos. Isaw ti Apo. Idi agin inna kami iti igid dagiti karayan ti Babilonia. Nagsangit kami a nakalagip iti Sion. Insabit mi dagiti arpami kadagiti kayo karawawe ngadda iti asideg. Kapagkantaen da kami dagiti nangitalaw kada kami akas balod. Ibagada aragragsaken mi ida akunada. Kantaan da kami iti kanta may papani iti Sion. Kasano akantaen mi ti kanta ti Apo iti sabali adaga. Jakto kumama katukar manen iti arpa
lumalipatan ka, O Jerusalem. Jakto kumamakakanta manen, no saan ka amalagip, numalipatan ka akang runaan aragok. Dito may basa na daw ti surat ni San Pablo kadigiti taga Efeso. No pa'y makuna anatay tayon gabuti kinasukir tayo, nawadwad ti asi ti Diyos, ket kasta unay ti panagayat na kada tayo. Pinagbiag na tayo anay raman ken Kristo, ti parabor ti Diyos panakaisalakan nyo. Iti panakipagmaysa tayo ken Kristo Jesus, pinagungar na tayo anay raman ken kuana, tapno makipagturay tayo ken kuana sa dilangit. Inarabid na daytoy tapno iti amin na tiyempo ti masakbayan, iparang na tinisalsalumina kinabak ng ti parabor na, ti panagayat na kada tayo, babayan ken Kristo Jesus. Tagapo ti parabor ti Diyos, naisalakan kayo babayan ti pamati. Saan nyo abukod nga aramid no diket sagot ti Diyos. Awan ti mabalin nyo pagtangsit ta saan nyo nga aramid. Datayo ti aramid ti Diyos. Ket iti panikpagmaymaysa tayo ken Kristo Jesus, pinalswan na tayo nga agaramid tinaimbag, ngayon sagana na nga aramiden tayo. Tisaw ti Apo. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti may basa na adaw itinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Inuna ni Jesus ken ni Nicodemo, kasi ti panangibayog ni Moises iti sinanuleg ijay letang, masapol ti panakaybayog met ti anak ti tao. Kapno agbiag ngagnanayon ti siya sinuman, amamatiken kuana. Kapoy ti kastaunay panagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti kakaisuna nga anak na, tapno ti siya sinuman amamatiken kuana, saan amatay, dudiket agbiag, kagnanayon. Nasaan ngimbaon ti Diyos ti anak na dito'y lubong, tapno ukumen na ti lubong, dudiket tapno isalakan na. Saan amaukom ti siya sinuman amamati iti ana. Ngam na ukumen ti di mamati agsipod ta saan anamati iti kakaysuna nga anak ti Diyos. Daytoy ti pakaukuman. Imayan ti silaw dito'y lubong nga magsipod ta dakes dagiti aramid dagiti tattao. Kinaykayat na ti sipnget ngam tilawag. Ti siya sinuman nga agaramid iti dakes. Agura na tilawag,
Ket saan nga umasidag iti silaw, agsipod ta di na kaya ta may pakita dagiti dakes nga aramid na. Ngem ti agaramid iti naimbag, umasidag iti silaw, tapno may pakita amayan nurot iti Diyos, dagiti aramid na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kapot nga rod ta Letary Sunday, ket suggestion mo ta iti simbahan tayo may panggipiti liturhiya, ket medyo narang-rang kumabasit iti langa iti amin. Ito nga dato'y usual nga violet o na purple nga usaran ti padi, katagbalin nga rose color. When no, medyo pink, color rosas. Ako nada, mabalin pa, no, sa gabasit nga dekorasyon, nakasi ti sabong, nga minimal kuma. Kapuenta, ti karakter na lata, iti kwaresma, ket penitential, panagbabawi, panagpakawan, kani Apo Diyos, ken panagpenitensya. Ngam kaputa letari nga rod, dagitoy man dagiti may basa, kas iti naiyipak pakaunakon, ket mangitad kadatay iti rago iti puso, ken panagnamnama. Dagita man iti nangagtayo kadagiti maibasa tay ita. Ket idi kano sakbay aparsuaen ti Dios ti tao. Inonsulta na kano dagiti angheles na. Parso nga ta ti tao, wano saan? Naglagipan tayo asa, bay nga naparso iti amin, nagiti angheles kat pinarsuan ni Apo Diyos. So nga, very superior na kada tayo, more superior than us. Espiritu na pa'y, nakasirsirib na. Pati ko na kano na iti anghel, iti kinalintag. Apo Diyos, di mo ko maparparsoan di tao. Agaramid to lang iti amin nakita iti kinadakes, iti pada na a tao. Nadawel to, switik to. Kunakano pa iti anghel ti kinapudno. When Apo Diyos, sa mo aparparsoan ti tao, tapalson to akang kanayon. Kuno kaduan na, ti sao, ken aramid na. Ngem ko nakanumet ngin songbat ti anghel ti kaasi. Apo Diyos, parsuaem ti tao. Tano agbasol to, ket tumalikod to, ken ka, ken itidalan, analinteg, napudno, ken nasantuan, ano sakto iso na nga kuyugen, ken bagbagaak to iso na, ket kibinag nga agsublikan ka. So, naparswa tayo. At tao nga no daduma, ket dakes ti aramid na. At tao ano daduma nadawel ken switik. No daduma palso iti sao ken aramid tayo. Ngam inananusan na tayo, ti anghel akasigod tayo. Ti anghel ti kaasi. Nung nakapimpintas na jay kararag nga, angel of God, amo yun na jay, my guardian dear. Saka mo nakapimpintas pa iti Ilocano na mabiro kanyo. Na ito yung istorya kakabsat, ket iturong na tayo, isagpat na tayo iti mensahe ti Ebanghelyo, ita amay kapat a Domingo, iti Kwaresma. Letary Sunday. Anya tinangagtay iti Ebanghelyo. Kunana, kapo iti kastaunay a panagayat ti Diyos, iti lubong. Inted na ti bukbugtong nga anak na kada tayo, tapno ti si asino man amamatiken kwa na, saan to amatay. Todiked, agbyag, iti agnanayon. Kada ito'y pinasaronsunan ni San Pablo, iti dinangag tayo amay kado amay basa.
Akawadwad-wad ti asi ti Diyos kunana. Daytoy nga asi ket simmangpet kada tayo gapo ti ented na matlaeng nga parabor. Anya dati parabor ti Diyos nga bagbaga ni San Pablo mismo nga ni Apo Heso Kristo. Ije ti parabor ket kunana ni San Pablo, when babaen iti dayto ya parabor ti Dios naisalakan tayo. Ngam saan nga automatic no di gadi babaen iti pamati panamati tayo panangsurot tayo iti dayto ya parabor ti Dios. Letare agragsak tayo agyaman tayo kapoy ti daytoy nga ibagbaga ni Apo Dios kada tayo. Amo tayo kakabsat, aday ito yaay mismo ni Apo Esos, ket kapota kayat ni Apo Diyos, ang maisalakan, dagiti inayayat na atatao na, dagiti Israelita, kapo iti kinamanagbasol da. Anya tinakita ni Apo Diyos, kadakwada idi, nasukir da. Sukir tayo pa'y mutaya. Nagdaydayaw na kadagiti di Diyosen. Ado pa yun, dagiti moderno nga di Diyosen tayo. Idayin kaskaso dagiti sa una. Ay, nadaduma. Anya dagiti saan tayo panangikaskaso nga ni Apo Jesus. No, maipit tayo nadaduma ngamin between one human action or action here on this earth and coming to celebrate the Eucharist. Kita iti pagsinaan iti kapanunutan. Uray ka maminsalaang met nga hana mapamakimisa. Inak makibipila ko di jibangged para iti ayuda. Ada jeti kapanunutan tayo na dumawano. Uray ka maminsan lang met. Inak din makiouting ijay adayo a lugar. Ay. So, dahi iti, iyan met iti, saan tayo panangikang kano, kani Apo Diyos. Nga madapay na ununag, plano ni Apo Diyos, no apay nga, imbaon na ni Jesus, kakabsat. Ket linaon matlaeng daytoy, ti ebanghelyo nga dinangag tayo. Imay ni Jesus, tapno amin amamati, ket agbyag, iti agnanayon. Iso saan nga imay ni Jesus, kuna na ti ebanghelyo, tapno okumen na ti lubong, no diget tapno, isalakan na. Narigat tayo ang maawatan daytoy. Ngamin dito'y lubong, kasungani, daytoy ti aramid tayo. No adapim matay, lalo no kabagyam dinatay, di ko na mapapatay mo daytoy a tao. Mga kasta, kaya aramidan ni Apo Diyos kada tayo. Ang kanayon tayo ngagsuksukir, dadailan tayo titunggal maysa, dadailag ti bagik, dadailam ti bagim, gapo kadagiti na duma apa nagabuso. Nga mga ko na ni Apo Diyos, lahi tuloy mo latan, dito impyerno latap papanamon, saan? Dikat di ni Apo Diyos, pampanunutin na iti pagimbagan tayo ganti panakaisalakan tayo nung inlawlawag ni Apo Jesus sa kunana gapo iti kastaunay a panagayat ti Diyos iti lubong imbaon na ti anak na muyo awan iti maganap ni Apo Diyos iti dayto nginaramid na daaya kuma God is complete in Himself. Ngam apay nga inaramid ni Apo Diyos daytoy, di tayo maawatan. Ngam madabasit pa nang i-explain, ti may isang spiritual philosopher, ni Blaise Pascal, akas to iti kunana, the heart has a reason that reason itself does not understand. Ti puso, ket adaan iti kinasirib, nga mismo nga ti kinasirib ket saan na ang maawatan. Kan mailawlawag. Yaman tayo ni Apo Diyos, letare, agragsak tayo. Ngam agmauyong tayon sa, na aguuyong tayon sa.
ti adu nga gundaway. Itaen tayo ay ayaten na tayo ni Apo Diyos. Ngam di tayo mat ipatag ti ayat na kada tayo. Kadagiti adu agundaway. Inted na ti amin, anasaya at kinaimbag. Ngam adumat dagiti mangbali-baliktad iti pudno. Anakairantaan, dagiti sagot na. Sa umanen, ti maysa kadagiti sagot ni Apo Diyos kada tayo babaen ka ni Jesus ket iti dagiti sakramento. Dagiti sakramento kas iti Eucharistia. Iti maysa ita nga experience me, maysa nga mangpadpadagsen iti panagpanunot ko ken rigna ket na ada to'y paglintagan iti panag first communion. Nakadaado nga naganak dagiti ag first communion isaan pay nagkasar. Ket ti paglintaganen agaputa maabuso metten daytoy ket apay nga ngagkasar dagiti naganak no awamet iti rason nga handa a makakasar. Ti rason laeng handa makakasar nakalidliday daytoy ang isumeten iti agda mga sitwasyon ket ti lalaki ti ama wenno ti ina adday mo na nga legal a kinakasar na. Larigidyagat mapalubusan. Ngam dagiti awanan iti pudno arason no apay nga di na magkasar gapulata di pay di makkel di baboy wenno agkurang pay la di urnong mga dagijay iti kayat nga sa uwan ti sakramento nakasaksakit iti rikna no may dak ipapilit nga agsangsangit di anak kon taan nga maka first communion. That is irresponsibility not on our side, not on the side of the church, but on the side of the parents. Apay ngamin nga di kay nagkasar. Masapul nga, mismo nga na kayo anaganak, ket awaten nyo, isakramento nga may parbeng kada kayo, sakbay nga isagot kayo, isakramento nga may parbeng kadagiti anak. So dahil iti maysa no dadong makakabsat nga pangbali-baliktadan tayo iti pudno nga sagot ni Apo Diyos kada tayo kan tinakairantaan na. Inted na tisirib kada tayo ngam aduma dagiti mangaramat iti daytoy tapno madadael tibiyag ti pada a tao. Nakasirsirib tayo. Iso nga jak pay matukod nga panunutan daytoy nga kinasirib tayo. Na nakaaramid na iti paltuog. Iti paltuog, patayon na, godasen na, tibiyag ti pada a tao. Nya nga roday nga kita nga kinasiriban nga inted ni Apo Diyos kada tayo nga dinadail tayo. So daytoy iti pagmamauyungan tayo, wano kinamauyong tayo at tao. Ngem pulos, adi maupay ni Apo Diyos kada tayo. As they say, God never gives up on us. Itultuloy na, ipanagayat na, ken asina kada tayo. Patyen na tayo ti Diyos, no man pay ado dagiti gundaway, adi tayo patyen isuna. Anyan aya, nga kinaanos ti Diyos tayo. Siya anos ken napnuan ayat amang ted iti adu agundaway iti panagbalbaliw ken panangpabarotay kuma iti biag tayo. Kuna ni Pope Francis saan amauma ti Dios amang pakawan kada tayo. Datayon sa timaum-uma ngagdawat iti pamakawan na. Daytoy nga rod may kapat a Domingo iti Kwaresma nakabsat Letare Sunday. Domingo iti panagragsak ken panagnamnama. Ipalagip na kada tayo. Nga agyaman tayo ken ni Apo Diyos. Kaputay ayaten na tayo nay. Ngam kabuyog kumaday ito yan, nga panagyaman tayo ken kuana. Kat iso na tayo adda kumameten aksyon nga aramiden tayo. Tapno maragsakan met ni Apo Diyos. Makita na nga da panangikaso ken panangdengeg tayo ken kuana. Tatay ko mga rudmeten,
yagbalin nga anghel ti kaasi. Iya sedektay dagiti kakabsat tayo, itinaasi a puso ni Jesus. Ket may salakan tayo kumaamin. Agragsak tayo, agyaman tayo, agnamnama tayo. Madaydayaw ti Diyos. Amen. Iwaragawag tayo ti pamati tayo. Pamati iti maymay sa Diyos. Ama aman nakabalita. Anamarso iti langit ken daga. Ken kadagiti amin na makita ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Yesu Kristo. Bugbugtong nga anak. Nagtao iti ang sakbay ti amin na tiyempo. Diyos na nagtao iti Diyos. Silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos. Kaya anak saan anaparswa. Sa kasmit tayo. Ket gapok en kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu iti panakaisalakan tayo. Imulog ka naggapos sa dilangit. Ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao. Kastamet anaylan sa iti krus gapu kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato. Nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlong aldaw kas palawagen digiti na santo na surat. Imuli sa dilangit ket si tutugaw ti makanawan. Umay tumanen kasi dadayag. Ken dagiti natay, ket ipagarian na dintuag patingga. Mamati at met iti Espiritu Santo. Kaapo ken mangmangte diti biag. Isu nagtao diti ama ken iti anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyo iti ama ken iti anak. Ket nagsao babaen kadagiti profetas. Mamati at met iti iglesia may maysa. Santa, Katolika, ken Apostolik. Paduyak-iyak ko ti may sa bunyag, apakapakawanan dagiti basbaso. Kaabsat, kumararag tayo iti Diyos Anak, ani Jesus, ngayon ted ti Diyos Ama, tapno ti lubong ket may salakan. Ti songbat tayo, Apo, agnaed ka kada kami. Para kadagiti agbibiyag iti kinapudno, ken magmagna iti lawag. Para kadagiti amin amang sapsapul iti kinapudno, ken saan pa'y nakasapul iti lawag. Kumararag tayo ti Apo. Apo, agnaed ka kada kami. Para kadagiti amin nga agar-aramid iti dakes, ken mangkaykayat iti sipnget ngem iti lawag. Para kadagiti agtrab-trabaho, tapno ti lubong ket agbalin amang ipateg iti dayaw ti tao, ken dagiti mangpadpadas amang ited iti kapya kadagiti padada a tao. Kumararag tayo ti Apo. Apo, agnaed ka kada kami. Para kadagiti maupupay ken nakurang ti turedna a makibakal. Para kadagiti amin nga agtalekken ka, ken mangpadpadas amang patibker kadagiti nakapsot. Kumararag tayo ti Apo. Apo, agnaed ka kada kami. Para kadagiti saan amang sango ken mangibaklay iti krusda, gaputa na bannog ken napukpukawan dan iti namnama. Para kadagiti mangibakbaklay iti krusda, ken mangpalpalagan ti awiten dagiti dadduma. Kumararag tayo ti Apo.
Apo, agnaed ka kada kami. Para kadagiti amin na tao iti uneg ti na Kristyanuhan agimong tayo, ngagbibiyag laeng para iti bagbagida. Para kadagiti mangibingay iti anyaman nga adda kadakwada, manipod iti kinasayaat iti panagpuspuso da. Kumararag tayo ti Apo. Apo, agnaed ka kada kami. Para kadagiti kabukbukudan tay apanggep. Kumararag tayo ti Apo. Apo, agnaed ka kada. Apo Jesus, managparabor ka kada kami. Aramida na kam ka da managyaman, babaen ti panagbalin mimet, ang managparabor kadagiti padami a tao. Kaputa apo da ka, iti agnanayon nga awan inggana. Ti mangidaulo, ti panagidaton, ket ni Mrs. Lorna Lianesa and family. Kumararag kayo kakabsat, tapno na gito'y daton tayo, makayayo da iti Diyos sa maaman na kabalin. Amin. Apo siraragsak kami amang iruknoy kadagitoy dato nagubwayan ti panakaisalakan mi. Aramidem kadi, day papuso mi ti mangipateg kadakwada,
ken kastamet apatauden dati panakaisalakan ti lubong. Gapu ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Pudno na may kari ket trombeng, annong mi ket pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin ket agnanayo na Diyos. Taintoyang mo daytoy na idumduma tiyempo, tapno da kami nga anak mo, dalusan mi dagiti nakem mi kadagiti nalabes sa pagesaman ti bagi. Ket no pay saan mi aliwayan dagiti annong mi anay dagaan. Yadadami asangwen dagiti bambanag anay langitan. Anansata makidanggay kam kadagiti amin nga angheles ken sa santos, amang idaydayaw ken ka ket konami. Santo, Santo, ti Apo, Diyos dagiti marswat ti langit ken dagat, uday ti pagkakawan, Hosanna. Pudno na ya po abiig ka santo, ket sika ti gubwayan, ti amin, akin na santo. Dawaten mingarod ngay paay mo te spiritum, amang pasanto kadagitoy daton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami. Abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idisakbay, ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuo, nangala iti tinapay. Nagyaman ken ka, pinispisi na, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy tibagik, isu amayawat to amay paay, kada kayo. Kastamet akalpasan, daydi panangrabiida ng alay ti kalis. Nagyaman manen ken ka, saninted kadagidi disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kayamin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti dara. Dara ti baro ken agnanayo na tulag. Iso amay buyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Inaka
Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo amay kari kami ngadda dito'y saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagi ken dara ni Kristo. Pagkaykaysaen na kam kumate Espiritu Santo. Laglagipem kada po ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan. Ket parayrayem ti ayat na anay Diyosan. Laglagipem met ti Francisco a Santo Papa mi, ni Leopoldo ng Obispo mi, ken dagiti amin na papadi ken na konsagraran. Laglagipem payapo dagiti kakabsat mi, amat maturog asin nama iti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayen iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taranyag mo, apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met, takaasim kada kami. Aramidem kuma amay karikam amin iti agnanayo na biag. Ket makiranod kam to, ken nenggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat a Jose nga asawa na. Kadagiti nagasat nga apostoles, ken kadagiti amin asa santo. Isuda ang nakapudno ang nagserbiken ka, ito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, mangitantan ken mangidaydayaw ken ka, kapuken Heso Kristo nga anak mo. Gapuken Kristo, si kakay sa ken Kristo ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy miken ka man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agdanayon nga awan inggana. Datayo na balakadan, kadagiti makaisala, kana pamagbaga, ken na adalan, kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayo ti agkuna. Dawaten mi ken kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi. Itdem kadasi aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami.
kan kanayon kumalaeng, nga iti basol mailisi kami. Kan iti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan di pananguruuray mi iti kinagasat anam namaen mi. Kan iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo. Kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapu kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kad adagiti basbasol mi timingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Ket kasmayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si si ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti apukan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaaytay ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. It's be with you. Adtoy ti Kordero ti Diyos, ni Apo Heso Kristo, iso ti mangisalakan kada tayo, nagasat tayo amin nga inawis na iti padayana. Apo, jak may kari ngumay kakanya, ngam ti may sanayang nga sao, mapaimbagton ti karat.
Magparintumeng tayo. Kararag ti Jubileo 2025. Nailangitan nga Ama, ipaay mo kadi ti pamati nga inted mo kada kami, babaen ti anak mo ani Hesu Kristo akabsat mi, ken ti apoy tinayusan nga ayat, apinasget ti Espiritu Santo kadigiti puspuso mi, ringen na kada kami tinagasat anamnama, iti dadateng ti pagariam. Babaen ta grasyam, pagbalinin na kamkadi anarekta, ang mga iwan kadigiti pukel ti ebanghelyo. Tapno babaen dagitoy apukel, mabalbaliwan ti entero asang katatuan, kenti sang parswaan, ket mapatao ti baro a langit, ken baro a daga. Ket intun maparmek aminen apan nakabalin ti managdakdakes, agranyag to agnanayon ti gloryam. Sapay kumada ti grasya daytoy a Jubileo, ingen na kada kami ti mangidaldalyas sa tinamnama, ti panagtarigagay mi kadagiti kameng ti langit. Babaen iti isumedla a grasya, agsaknap kumati sa nga lupungan ti ragsak ken kapya, ni Jesus a manupot. Amin adayaw ken gloria ti may paay ken ka o Diyos. Itagnanayon maawan ingkana. Amen. Agtugaw tayo. Tumakder tayo. Umararag tayo. O Diyos, silawam amin nga umay dito'y alubong. Silawam kadmet, dagiti puspos mi babaen, tiranyag ta grasyam. Tapno mabalinan mi akanayon, ti mangpampanunot, kadagiti makayayo, itadayag mo. Ken tapno, naimpas na kan, ti panagayat mi ken ka. Gapumet laeng ken Kristo nga apo mi. Amen. Agtugaw tayo. Maipalagip kakabsat, nga noumunik tayo dito'y simbaan, nga balay di apo, ken lugar a pagkararagan, may sa lugar a nasantuan. Rumbeng nga ron a marespetar, babaen, itintay panangidep, kadigiti cellphones tayo, tapno maipamaysa tayo, itiintay panagdaydayaw, iti apo. Agarwat tay kuma iti disente, ang maikatad iti imatang ti apo. Saan kuma nga sleeveless, nakiting abado, fitted, nakasando, nakabakles, rough top, miniskirt, ken amin nga saan nga may parbeng abado. Agyaman kami apo iti kooperasyon nyo. Dagiti agnayangay asumret ti sakramento ti kasar. Ni Gerald Tadeo, anak da Ireneo Tadeo, ken Milagros Figueras, at taga-poblasyon West Piligan, kayat nangay kalaysa ni Jennifer Reyes, anak da Perlito Reyes, ken Marlene Chubal, at taga-Pantok San Isidro Abra, petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Hardy Jan Pabuayon, anak da Wilfredo Pabuayon, ken Virginia Anical at Tagalaskik, Piligan. Kayat nangay kalaysa ni Maricar Benjamin, anak da Federico Benjamin, ken Carmen Villaruz at taga-Kasiber, Santa Ilocosor. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Armando Florendo, anak da Florendo Armando ken Demetria Barroga at Tagalaskik, Piligan. Kayat nangay kalaysa ni Josie Cabigas, anak da Felix Cabigas ken Perlita Posto at taga-Narvacan, Ilocosur. Petsa ti kasar, March 23, 2024. Ni Grant Marie Cabang, anak da Salvador Cabang ken Charito de Mesa, taga-Imuli, Piligan. Kayat nangay kalaysa ni Maria Victoria Bringas,
anak da Nestor Bringas, ken Dorotea Alcos, at taga Poblacion West, Itigan. Pet sa Tikasar, March 23, 2024. Ni Rene Boy Manuel, anak da Ardaniel Manuel, ken Catalina Borillo, at taga Suyo, Itigan. Kayat nangay kalaysa ni Evelyn Arellano, anak da Corazon Arellano, ken Mary Jane Volante, at taga Puglay, San Juan Abra. Pet sa Tikasar, March 23, 2024. Ni Joseph Altura, anak da Juan Altora, ken Marta Baragyo, at taga Salcedo, Ilocosur. Kayat nangay kalaysa ni Mary Rose Bizares, anak da Renato Bizares, ken Corazon Valera, at taga Yuyeng, Itikan. Pet sa Tikasar, March 23, 2024. Ni Mark Angelo Benaflor, anak da Edgar Benaflor, ken Maribel Sibal, at taga Suyo, Itikan. Kayat nangay kalaysa ni Remely Bondame, anak da iti Crisostomo Bondame Sr., ken Remedios Piedad, at taga Suyo, Itigan. Pet sa Tikasar, March 23, 2024. Iti alas 9:30 ita abikat, misa sa Jay Sulbeg. Iti alas 4 numalem, misa sa Jay Carreta. Into March 12, Martes, misa sa Jay Carreta Elementary School, ita alas 8 iti bikat. Inton Miyerkules, misa sa Jay Sulbeg Elementary School, ita alas 8 iti bikat. Inton Huwebes, March 14, misa sa Jay Suyo Pilot Elementary School, ita alas 8 tibikat. Inton Biyernes, March 15, misa sa Jay Arab Elementary School, ita alas 8 tibikat. Inton Sabado, misa sa Jay Alinaya Chapel, ita alas 5 timalem. Agyaman tayo kadigiti Knights of Columbus ang nag-sponsor, ken ti Mines Choir ang nagkanta iti misa tayo, kastamit kadagiti nagidaton. Thank you very much. Tinayon ko kadagiti announcement. Intono Domingo. Hangay sutid kuan March 17. Ang Domingo manyati malagipyo nga nai-announce ko idin kan nakita yung atapay maten iti Facebook, ti Facebook page kan account tayo ti parokya nga maramid iti recollection, spiritual recollection. May sa daytoy nga wagas iti panagsagsagana tayo pay iti panang iti edadateng iti Semana Santa. Iti dito nga recollection, ti mangkuyog kada tayo, babayan kada iti spiritual insights, kan pagpampanunutan ket ni Father Liber Ortega. Iyag na mga director iti Holy Spirit Academy iti Banggit. Mangrugi dito nga recollection, kalpasan ti may kadwa a misa. Aging galaan iti pangaldaw, no, kalpasan iti alas 12. Nga malpas daytoy. Paset daytoy nga rod kakabsat iti na espirituan nga panagpenitensya ken panagsagsagana tayo iti rambak iti Paskwa iti panagungar ken iti misteryo ti panangisalakan ni Apo Jesus kada tayo. Mayawis kada kayo. Umay kayo agdengeg ken kastamet nga agimbitarak kadagiti papadi nga mangdengeg pay met iti confession yo. Ti ay ibaga kada tayo ti lintag ti simbaan maminsan ti makatawen ngam kaslag kurang dadya maminsan lang iti makatawen. Hanna mga kayat nga sawen nga awan iti napaspasamak kada tayo nga panagbidot wala niya naman nga nagkurkurangan kabayatan nan iti rajay maudi nga confession mo iti napanatawhan ken iti datoy sumarono.
oray no nga mamaminsan lang ako man mariknayo nga adda nadagdagsen nga ng dadael iti na espirituan na biyagyo ken biyag iti pada nga tao. So dito iti recollection into no Domingo. Kastamat nga kasi ti makita yo madama iti painting ti simbaan nga indauluan iti Parish Pastoral Council katagdaw-dawat paylaeng iti parokya iti tulong yo kalaksidan ko marijay second collection iti pinulan no mabalin nga daragitay makabael basit wano ad-ado wano nakaad-ado ket agyaman tayo tasagot dayta ni Apo Dios para iti panakapasaya at matlaeng datoy simbaan tayo, simbaan nyo nga tagapidigan. Kastabay nga iyawis ko pa ilataa di tayo palaeng nakompleto iti bayad tayo para iti datoy naaramid nga stained glasses ti dagiti misteryo ti nasantuan a rosaryo. Kung dati man iti pampanonotan nyo, no, may kayo simbaan, mingmingan nyo, dagiti misterios, katagkararag kay kumati na santo na rosaryo, mangted kumadayjay man kada kayo ti inspirasyon, nga mangited para iti panakat resort, dito'y pagbayad tayo para kadagito'y stained glasses. So, thank you, kat bendisyonan na tayo amin ni Apo Diyos. Letare, kaya't nangkasawen, agragsak tayo. Aywan gayam, dati nakararag nga prayer iti Jubilee 2025 ngamin iti every 25 years in toyang iti dagiti obispo tayo ni Santo Papa kunakuma nga rambakan tayo iti Jubilee iti panakaisalakan. So it have this special Jubilee next year 2025 isotimaisan kadagiti 25 years napasamak ti Great Jubilee edit 2000 managipyo. So 2025 years later Jubilee nga naindaklan manen. May explain to kada kayo. Itangatawan year of prayer in preparation for the Great Jubilee year of 2025. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo timan na kabalin namin na Diyos, iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Daydato nen ti nasanto na misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Amen.